sol et luna sunt lustrantes lumine circum. Perdoquiere homines annorum tempora vesti, et certa ratione geri regnat ordine. Iam validi saepti degebantur ribus, et divisa colebatur discreteque tellus. Tum mare valibolis florebat navibus ponti, auxilia ac socios in pacto fodere habebant. Carminibus cum regesta corpore poetae tradere nec multo prius una elementa reperta, propterea qui sit prius actum respicere aetas nostra nequit nisi qua ratio vestigia monstrat. Navigii atque agi culturas moenia leges, arma, via, vestes et cetera de gene eorum, praemia, delicias quoque vitae funditus omnis, carmina, picturas et Daedala signa polita, usus et impringae simul experientia mentis paulatim docuit pendentem progredientis. Sic unum cucuit palatim, proait aetas, in medio ratique luminis ergit horas. Nam qui aliter ex alio clarescere corde videbant, artibus ad summum donic Venere cacuit.